Talo kayo, dapat konti-konti lang. Bagyo. Bagyong uwan. Sige na nga, hati na nga kayo. Uwing bakula na huli sa sugat at gamawin na. Paano kayo? Nagkama pa kayong tete. Sa pag-iig. Makasipat ni Kate ah. Inom ka pa nga? Sige nga. Okay, sige. Kung lasa mo dyan, sundot ko lang yun. Totoo naman. Sige na, sige na. Binata mo sa... Oh my God, guys! Sir, ayun na. Oh! Ando sila sa kabila. Cake capybara. Sa kabila sila. Yeah. I love capybara. Kanina pa ako nakakita ng 6'7" ah. Let me hear the crunch. Mukbang, mukbang. More. Oh, look at the marks! Yay! I love strawberries. Yummy, yummy, yummy. Yeah! And even Clyde. Where's Clyde? You want it? Pull! No, eat it na. Eat it na. Eat it, bro. I will eat that. Whoa. Do it fast. Yeah! Whoa. Oh, I'm so sorry. Pwede ka na magbukbang. It's hot, okay? Careful. Okay, pull. Oh. Bite. Oh my days, it's gonna be long. Careful. One more. Go. Yay! Go. Malaglag ka dyan ah. Kainin mo na kasi. Oh my days! Kainin mo. Yo! Kinuha na. Mas mahaba yung tigit. Careful. Yo, it's so long. Next up. No, put it down. Make it go up. Yeah. Breathe, Boogie. See your smile? Smile. Kapag may sumagabi ka mga wait lang. Kaya sabay kayo ha? 1, 2, 3. Mga kababayan! Ba't kayo? Uy! Third tang, who do I have? Third ang hulo. ASMR, bro.
bukas mata mo.